فهمتي. Alors اليوم séance épaule ان شاء الله. Des exercices avant, des exercices latéraux et des exercices arrière. Donc, شوف مليح les épaules, surtout les articulations. Parce que les épaules, séance vraiment difficile. Ça risque les blessures بزاف. Exercice pour la partie antérieure des épaules avant نسيو les coudes تاعنا نخرجوهم من l'avant. La charge راح تكون واحد 80%, les répétitions من 8 ل 12 et la charge تكون progressive. Voilà ونبداو. All I do is work, hustle, kill. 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 All I do is work, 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 work. Hustle, hustle, work, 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 work. Kill. All I do is work, hustle, kill. All I do is work, hustle, kill. All I do is work, hustle, kill. All I do is work, hustle and kill. شنو نخدمو؟ Deuxième exercice, élévation frontale avec barre. نسيو نزيدو في répétitions. نسيو نخدمو le stress métabolique في deuxième exercice هكذا باش نفاريو le stress. Alors نبدا. One shit or die. We stack four fives. We live cities. Run shit or die. We stack four fives. We live cities. Run shit or die. We live cities. We live cities. We live cities. Fuck, die, die. Microphone check, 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 check. Microphone check, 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 Microphone check, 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 check. Bon كملنا ال muscle antérieur نروحو latéral. نخدمو deux exercices. Premier exercice راح يكون élévation unilatérale. نحب toujours نبداو بال unilatérale فاش مليحه، تخليك تكونسونطري plus، تخليك libre plus، تخليك تشارجي plus. Donc toujours في le mouvement essaye le contrôle يكون ب le coude، ما يكونش ما يجيش ni منا ni منا. Le mouvement يبدا منا، le mouvement initial toujours يبدا منا باش l'épaule هو اللي يجيب. Hustle, kill. All I do is work. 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 Hustle, kill. تكون من les épaules، ما تكونش من trapèze. Donc jamais تبدا منه، sauf اذا كنت حاب انت تخدم trapèze، تبدا la position من trapèze، sinon toujours تبدا منه. D'accord. Dernière série، نديرها drop set 15 كيلو، ومن بعد 10 élévation latérale. C'est l'exercice le plus important pour les largeurs des épaules. What you heard. La partie arrière. Dernier exercice. Les épaules arrière, les épaules aussi généralement. Ça يكون oiseau. Put my faith in you, feel so true. So whatever your choice is, can you feel the, can you feel the fire in these eyes? Keep me on your side, feel the fire, we can fight. Dernier exercice, la séance. شوية incliné. Into the night.